Topa hoih a, ei le innkuan mimal kim a dingin ah a nungta Pasian hoihna Topa in hih bangin ah hong musak zel ahih man nakpi takin a lungdam a ngei. Tuni hunte i pai mah mete a lawm mungte hong kikhawm ahih teh sam photphot dih ni ei. Hong pai vo na innkuan un ah. 2012 le thum lai-a ka ni uh a sushi zial khawm, amah tawh kei tawh tua nu tawh i pasal tawh om khawm in ah sushi zial khawm. Sensai khawng nitak an ka nek uh cianga thu khawng tangval ih ciah kikumkum e. Tua dan zi neih dan ding khawng, saibawl dan ding khawng mate kikumkum in amah tun na tak suakin Pasian thupha pia. Michigan ah mate tu laitak Battle Creek ah Kawlsai mate an sai a minthang mahmah na pai uh ciang zong na bang un la na neksak leucin mate. Tunin ama let za ngiat mate. Ina Malaysia pan ama tung pana ka sina teci panna khat pen bang hiam cileh aman bel kei bel U Thang Awng sina ka ni uh a ko zong tangval tuak pasal tuak hi cianga kiphin zel e. Mate ina bang hiam cileh sakol lam panin ah ka khan a khanna ina mate an kuang khawng ka sil ngei kei, ka sikkeu ka nekna khawng an ka sil ken ka lawn ziauziau ci e. Tua pen Malaysia ka tun ciang kuang ka sil ina ci ina tua ciang ka phawk lua ci mate. Tua hi cianga bawa i cih pen Pasian i nuntakna mate nidang khawnga thupi sak khol loh ngamdang i tun ciang i thupi sak loh khawng i phul ciang Topa in hong hopih thupha hong pia. Mate ka kikupkupna uh sensai khat om ahi ve ka nasepna uh a maw. Ka pi un la mami khauhsuai bek tong vak den e. Ai cia ko la mami khauhsuai pen nitak sim hi thei sam lo. Mami khauhsuai thoh khat pen ko thum bangin a hawm e. Tua hi cianga ei mite sushi sep khawng boss i neihte baih ngiat lo e maw. Aktui tang khat mi thum bangin a kihawm e. Tua zong zing le nitak hi thei lai maw. Ina Pasian thupha hong piaksak tun an sai amah le amah business nei mate amau innkuan a dinga Topan hun khat lai ci nei 2013 kim khawnga sai khawnga ka kikupkup uh mate zawl thu bang kikum thei zel. Ina zawl bel ken helpih man lo e. Ina kei ka nasep uh kikhen ina ka pi uh hong lem loh zang mate. Tua ciang kikhen in kikhen suak in aman zi le ta khawng na nei suak. Tuni Pasian tanu tapa pia le amah le amah tu laitak an sai hong zong khawng mahmah Pasian thupha hong piaksak mate. Nakpi tak ka lungdam mate. Amah tawh kithuahna zong kei zong amah tung pan tin khansa tampi sin mate. Aman zong kei tung pan tampi sin ding. Sushi zial i cih khawng pen zingsang thawh thadah tawh kingah ngiat lo e mate. Siangtho kul mate, pasal i hianga mun phiat kul, kuang le bel sawp kul mate, cih banga nasem khawm ma kipang khawm. Tuni Pasian in ko laitekah thupha hong pia, kei zong ka ngaihsutna ka lunggulhna khawng ngen zel mate, ka ni uh a kikum zel ina kote lunggulhna tuak teng mah Pasian in thupha hong pia mate. Tua nu tawh i lawmpa zong om lai maw. Tua ciang ia piang a cih zong mate ko pasal li le nga khawng sem khawm ina kikum khawm zel mate, tua banga hun khat lai na sem khawm ina tuni ka lungdam mate, Pasian thupha hong piaksak. Pasal cingteng nasem cih pen khat veivei ciang pasal cingteng khawng i om cianga pawlkhatte a nek bekbek sin a sawp lam khawng tavuan la nuam vet lo e. Pawlkhatte pen bangci a nek bekbek sin a lei lam khawng tavuan la nuam ngiat lo mate. Lawmten leisa teng nitak khaw cih dan. A yang amau tawh ka kithuahna thupi ka sakah tangval hin zu khawng duh le zong ne thei napi na yang zu khawng ne lo bilbel uh e. Pasian zahtak mahmah mate. Mi pawlkhat khawng le bel suakta peuh le bung tu laitak i duh zahzah pen tuithawl sanga tam man zaw hin mate. Pasian men thupha pia, Pasian a itna tungah lungdam mate. Thungetna nei sak ni maw. Topa ka lung uh dam ei. Tuni hih munah na tapa Mung le zi le tate thupha pia ngiat ung. Hun khat lai-in Topa gimna tupna sawmnate ka kampi bek unah Topa genin ka om laitak unah tua khempeuh tuni tangtungah thupha hong piaksak nangmah na hih man ka lung uh dam hi. Zi le tate tawh tuni Pa Pasian sumzon paizonna an saite zong nong pia thupha hong piaksak. Tuni Pa Pasian Topa tuni a zuak an le tuite zong miten limsa inah Topa tuni Pa Pasian sakhin zui tui a zuat banga miten a gilkial dangtak uh ciang amaute sai-ah tuni na tapa Mung sepna khutma khemate zuan inah tu laitakin a om laitakin ah a masuan uh ban Topa sipuai sepna an sai zong Jesu min tawh thupha pia ngiat ung ei. Hong nawngkaisak thei thusia lasia teng lian liangdau sak o. Lungkiat theihna tampi om ding, haksatna tampi om ding, masun maban sepna bawl nadingte ah nangmah hang mavang daupai cidam ludam a thupha nong piaksak ding. Tuni nupa innkuan in ah nangmah itna tawh nong tuam a, hih ciang gualzawhna nong piaksak man Topa nakpi takin ka lung uh dam hi. Mailam dingte ah vangam malepa nangmah sanuam sangiat le nangmah thupha, van thupha, lei thupha tawh hong phungvuhsak lai ding. Nong piaksaksa tanu tapate a kipan mipil micim misiam ah kumpi ulian ah nangmah mizat ah Topa nangmah nong lapsangsak ding na man ka lung uh dam hi. Tuni Pa Pasian Mung zong mailam ah ansaite Topa geelna hawmna tampi a neih laitakin ah ama geel hi lo in ah nangma geel a hoih pen lampi teng lak a, mun le gamte nangmah nong lak a, sumzon paizonna nangmah Topa maipha lawhcinna matut daupainate nong piaksak ding uh cin. Tuni na tapa le zi le ta innkuan bangkua mailam ding tuni kote kitheihpih loh Topa gimna tupna sawmna nangmah lamonsakna nong hihsak ngiat nading Topa nangmah khutsuk apin ah thupha pia thu kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Hun besak vo le nguai. Nakpi tak lungdam ei ziah Tulsa zong pan hong paite maw, khual a tual pan zong tuning kikhawmte le tuni pawlpi mi mimal kim kikhawm mimal kim tungah nakpi takin ah lungdam hi cih tuni lungdam nang pulak nuam ing ei. Tuni thulu dingin ah Pasian thupha ngah ci ni. Pasian thupha ngah, Pasian thupha piak minam ci-in ah, a yang minam ka cih bel Israelte tungtawn a ka bulh hi-in ah, a yang nang na bulh dingah Pasian thupha ngah innkuan ka hi, Pasian thupha piak mi ka hi ci-a tuni i lak theih dingin ah hong gen nuam ing ei nguai. I vekin a dingto ni maw, Pasian kammal sim ni ei. Gamlak Vakna lian 23 a neu 8 maw. Gamlak Vakna, oi. A lian 23 a neu 8, i vekin a kituak takin a sim nei, khat, nih, thum. Pasian i samsiat loh mite bangci samsiat ding ka hi hiam? Topa i mawhsak loh mite bangci mawhsak ding ka hi hiam? Bang hang hiam cih leh mualdawn panin amaute ka mu a, mualneute panin amaute ka en hi. En in, a tangten mite, minamte lakah a kihel lote, leivui zahin a tam Jakob mite, kua in a malsim zo ding ahi, Israel minam a malsim zo ding ahi hiam? Mi thumanpa i sihna bangin hong sisak inla, ka mailam thu ama a bang sisak in, a ci hi. I simkhiat Pasian kammal Topan thupha hong pia ta hen. Tuni Pasian kammal a nungta kei a ding hi cih khutbetna tawh muak ziahziah ni nguai. Thungetna nei ni maw, khat le khat mah kilen in ah thu mah ngen ni nguai. Thupha mah kipia ni ei. Mate. Khat le khat mah kilen ngeingai ding, khat le khat mah kilen ngeingai ding, thu mah kingetsak ngeingai ni ei. Topa lungdam ung ei. Bang hanga hih kammal ah Topa tuni-in ah thupha ngah hi thei ka hi uh hiam? Jesu aw, nangmah hang bek hi ei. Hih kammal thupha pia ngiat ung ei. Tuni innkuan mimal a ding, tuni kikhawm mimal a ding, online pan hong za ngai mimal a dingin ah Topa a nungta Pasian na kammal sathau hong nilhsak ngiat uh, thupha hong piaksak ngiat uh, nangmah vangliatna hisak uh, tuni matut daupainate hisak uh, cidam ludamnate hisak uh, nangmah nopnate hisak uh, hauhna hong hisak ngiat uh. Pa Pasian Topa suan le paak tanu tapate hong hisak ngiat uh, khutma khema na maipha hong hisak ngiat uh, a bingcip lampite Pa Pasian nangmah gualzawhna hong hisak ngiat uh. Na kammalte Jesu min tawh thupha pia ngiat ung ei. Topa, tuni nangmah Topa nungta a, sihna zo a na gualzawhna vangliatna hong tangsak thupha hong pia Topa, nakpi takin ah ka lung uh dam ei. Topa nuam ung ei. Khat le khat ka ziat ka vei uh ah na tanu na tapate thupha kipia ngiat ung. Nangmah vangliatnate pulak ngiat ung. Nangmah damnate pulak ngiat ung. Nangmah gualzawhnate pulak ngiat ung. Nangmah Pa Pasian Topa hoihnate pulak ngiat ung ei. Nangmah hang matut daupainate pulak ung. Nangmah nasep hoih nasep phate pulak ngiat ung ei. Topa, khat le khat thupha ka kipiak uh ciang nang pia takpi ding na hih man ka lung uh dam hi. Nangman na pulpit siangtho luah inla, a nungta na kammal teng pulak ding Kha Siangtho nangmah muakin khat le khat thupha kipia in Jesu min tawh thu kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Topa thupha nguai, kinoset ngeingai ni ei. Kinoset ngeingai ni ei. Tuni bang hanga hih Lai Siangtho teel ka hiam cih leh, mate, Pasian in ah thupha a piak minam, Pasian in thupha a piak innkuan. Tuni nuntakna te haksatna om lo hi lo. Mimal kim ei a khop ding tek haksatna om, ei a khop ding tek ze-etna om. Tuni hih Lai Siangtho pen Siampi Laibu 23 pan 24 pan i sim ciangin bang om hiam cih leh, tuni Moab kumpipa hi Balak in ah Israel mite Kanaan ngam manawh a, Kanaan ngam luah dinga hong paito ciang, tuni in ah hih munah minam khat hong pai in Egypt ngam pan hong lalto minam khat om in ah, tuni in ah Balaam aw, nang thupha na piakte'n thupha ngah hi, nang na samsiat mite'n samsiatna ngah hi, ci-a Balaam va cial in Israel mite samsia dinga tuni a cial a, a sapsakna kammal hi in ah, bang hanga hih sim ka hiam cih leh, tuni Balaam bangin ah samsia dinga Israel mite a et ciang, ama kam pana a samsia dinga Balak in cial in meihal biakpiakna mun 7 ah bawngtal tuutal 7 ta piaksak in, tu-in Pasian in hih minam teng samsiatsak nadingin ah va pai inla, ci-a a va et tak cianga, tuni in ah a samsia ding pa in samsiatna ngen loin bangci, thupha pia zaw sawp hi vaw. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua hi cianga Israel mite koi pan hong pai hiam cih leh, kum 430 a cin nitak a, tuuno si, keelno site hanga Paisan pawi hong bawl in, Kanaan ngam hong manawhnawh, hong manawhnawh laitakin ah, tuni in ah hih hong piang a. Tuni zia en lehang Israel mite kua in samsia hiam cih leh, Moab, Balak i cih Moab kumpi hi. Moab koi pan hong pai hiam i cih tak ciangin, tuni in ah Abraham, Abram ci nei, Pasian a sap laitakin ah, a pano i tapa Lot tawh hong kithuahto hi. Ngancingte kitawngin neih le lamin a cin zawh loh ciang Abram le Lot kikhen hi. Lot a kikhen zawh khit ciangin ah, Lot a tenna pen Sodom le Gomorrah hong hi kha ahih manin, tuni hong kang in ah, tai in ah, Lot le tuni in ah a tanu nihte ngel bek hong suakta in ah, guam, mualtung khat ah a tai ciang, bang hi a, kawhawm thukpi sungah amau pa ta teng om tak ciangin ah, i pa teek tai ciang minam ding ci-in ah, Lot le a tanu uh pen hong lupkhop ciang, suan le paak hong nei in, tua suan le paakte pen Moab kici hi. Lot le a tanu neu pen hong lupkhop ciang, tanu tapa suan le paak hong nei in, tuate pen Ammon, Ammonai, Ammon minam kici hi. A nuai-ah Edom om lai hi. Edom koi pan hong pai hiam cih leh, Esau i a suan le khakte hi. Tua hi cianga Kanaan ngam luah dinga, ua Beersheba ua mualdawn pek panin ah hong pai suksuk tak ciang, Sinai mual hong paito in, hong pai toto in ah, San Tuipi kanto in, tun Jordan kan dinga hong paito tak ciangin, Israel mite in ah, kumpipa in ah, Israel kumpi makai peuhpeuh in ah gam khat a nawk ding ciangin ah thu zasak den hi. Gentehna in ah Edom gam a nawk ding ciang Edom kumpi tungah laikhak in ah, na gam hong nawksak in, kote tuni Kanaan ngam manawh ding hi ung, lamkim lampam sikkhial loin no a themkhat zong sukha lo ding ci-in ah ngen tangtang in a pai in ah, a yang kuamah in a pai nading, a leitang sik nading uh a mawkna in ah, tuni in ah na paisak lo a, gal le sa in na kineih toto in ah, gal le sa in a kineih toto ciang Moab ngam nawk ding hi ta, kumpi Balak kiangah zasak. Tuni na gam hong nawk nung ei, tuni kote an nguai pua ung ei, lamkim lampam susia kei nung ei, ko mau hong paisak o cih ciang Moab kumpipa in tuni Israel mite hong paito a muh cianga, a gam a leitang a sik ding phal lo in ah, tuni in ah Moab kumpipa in a lungsim ah bang ngaihsun hiam cih leh, Israel minam cih ngen sel lo in ah, Egypt ngam panin ah minam khat hong paito in, amaute Pasian in ompih in, nakpi takin tuni kumpi Basan ahi zongin, kumpi Og hi zong zo toto hong paito in, gam hong luah toto ven ci-in ah, Balak a nuntakna sungah tuni in ah hong lau in ah, tua tak ciangin ah bang hih ding ka hiam ci a ngaihsut takteh, tuni hih Balaam sam in ah samsiasak leng hihte si ding ahih ciang ci-a a sap cianga, Balaam hong pai in ah a sapsiat nading pen samsiatna hong pai loin thupha kammal a hong pai zaknop mahmah hi. Hih Lai Siangthote i sim ciangin ah tuni Pasian ompihna Israelte tungah. Tun Balaam in Pasian kiangah, Zippor tapa Balak, Moab kumpipa in kei kiangah mi hong sawl hi. En in, Egypt panin mihon khat, ci se hi ve. A sanggamte hi ve. Mihon khat a cih ciangah bangci, suan le paak a nei lo khawnga bangci dia, nu le pa nei lo, kician lo dan khat a Balak in hopih se ahi ve. Aina, a zahpihna ahi ve. Egypt gam panin mihon khat hong paikhia, leimaitang teng dim uh hi, tu-in hong pai inla, amaute hong samsiatsak in, tua ahih leh amaute do-in ka hawlkhia zo kha ding hi, hong ci hi, cih pen tuni Balak in Balaam a sapsakna a hang hi. Balaam kiangah Balak uliante pai ciang Balaam in na sang pah lo. Bang hang hiam cih leh Pasian in pai kei in ci ahih manin ah na sang pah lo, kong pai leh zong Pasian hong cih bek thu bek ka ngen ding hi ci. Tua ciang pai lo ahih ciangah Balak in ah bang kiphatsakna hiam nang Balaam, na deih bangbang gun le kham inn dim ahi zong pia zo lah ding a, kei zawng ka hiam, hong pai in ci-in a uliante samsak leuleu. Tua ciang Balaam zong ut lo pipi mah Pasian in pai in cih kammal ngen hi. Hih munah bang ngen nuam ka hiam cih leh i thungen nading bel hi kei a, yang a introduction ah Pasian in a awi loh, Pasian in a deih loh, Pasian in a phal loh khatna teitei zong hih munah Pasian in phal lo hi ci leng la Pasian in paisak ei. A yang Pasian a masa phal lo hi. Ei Zomite diak bang khat veiveite thupha khong ngen ngen hi hang. Khat veivei na nget thupha pen Pasian i hong piak nop hi lo napi in, na nget mana Pasian thupha hong pia in, tua na nget thupha in nang susia thei hi. Tua hi cianga suan le paak, tu le ta ahi zong, inn le lo ahi zong, na khat peuhpeuh ah Pasian in nang le na innkuan le na mimal adinga Topa in hong piaksa thupha ahih nak leh tua Pasian in hong piak thupha tawh lungkim dingin Topan thupha hong pia ta hen. En pen mi khawng i muhte thupha deih thuahthuah in ngen tantan in, i nunungte Pasian in zong hong ana in bangci hong pia napi in tua thupha pen ei adinga thupha a kai loh hun zong om hi. Khat veivei ciang thu le la zong senpi hi, ahih kei leh lem hi i cihte nangawn zong ni khat ni ciang i awk nading, ni khat ni ciang ahih kei leh i sup nading, ni khat ni ciang ei adinga a lem loh nadinga thupha zong kihei thei hi. Tua hi cianga Pasian i hong phal bek mah, tua hanga Pasian in Lai Siangtho sungah a lamdang mahmah la nangawn pau cih kammal hih pana hong pai hi. A la tawh hong pai in lamkalah vantung mite na hih toto ci nei. Tua pen tuni-in ah a tangthu hi ei. Tun hih munah Gamlak Vakna 22 a neu 41 ah, a zing ciangin Balak in Balaam samin Bamoth Baal munah paipih to hi. Tua lai panin amah in Israel mite a madawk pente ngalmuh thei ngoi, a madawk ci ngeingai nei. A madawk, khatvei lai, a madawk. Tun Balaam le Balak kiho ta, hong kimu ta, bang hih ding. Tua hi cianga Balak in Balaam paipih in a mualsang mahmah Bamoth Baal a cih mun pen hih Baal biakpiakna, Israel mite i Pasian taisana milim biakpiakna ah a nuntakna munah tuni a sang pen hih munah mun thum om in ah, a lamdang mahmah Jesu zong tuni-in ah tuiphum zawh ciang paikhek ciang, mate tuni-in ah Kha Siangtho in hong paipih in dawimangpa zetna thuak in ah tua munah thumvei mah zetna na thuak hi. Israel mite in zong hih munah Balaam i samsiat nadingin ah thumvei mah, koi-ah om hiam cih leh mualsang penpen, tua mun pen tuni Moab mite in ah Pasian, amau i Pasian ahi, mate dawite, kaute le milimte biakna a neih mun le gamah paipih to in tua munah Balaam tawh kiho in tun Israelte va en o. Tuni Balaam in ah Israel mite ka samsiat theih nadingin ah biakpiakna mun sagih ngihsak o, bawngtal sagih, tuuno sagih hong bawlsak o ci-in Balak in Balaam i a nget bangbang bawlsak in ah tua khit tak ciang Balaam tuni-in ah Israel mite samsia dia hong pai, hong kihei leh Israel mite a ngalmuh le bang muh cia leh, a madawk a ci ve. A madawk ci ngeingai nei nguai. Hih mun pana samsia dinga a sawlna ci nei. Israel mite a samsia dinga a madawk a et leh tua munah bang mu hiam cih leh Israel mite pen bang dana na khuasa hiam cih leh maw, Israel mite ei dana pum khuasak ngel lo hi. A madawk mualtung pan a et cianga Balaam in tuni Israel mite samsia ding a et lian leh Israel mite pen singlamteh pong dana na khuasa ci mawk ei nguai. Topa pahtawi ziahziah ni ei. Topa minthanna pia ziahziah ni ei. Tuni a samsia dinga a pai-a a et toh leh Israel mite pen ei dana ut le mala, mate hua lamah ut tengteng, hua lamah ut tengteng cih dana na om loin hih dana na khuasa. I mu thei na. Tua pen Balaam in a et ciangah a madawk teng mu hi ci. A madawk teng a et ciangah hih banga Israel mite na khuasa i gen nopna singlamteh vangliatna Jesu sisan in Israel mite na tuam ahih cianga a samsia ding pan bangci, samsia thei lo in thupha pia. Topan minthanna ngah ta hen. Tua Topa khutbetna pia ziahziah nei. Halleluiah. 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 Nang a le kei a dia samsiatna pen Jesu in a pumpi tawh puak cianga Jesu hanga Pasian mai-ah midik misiangtho tang. Amen. Tua hi cia Balaam in tun samsia thei nawn loin, ziah i Lai Siangtho simna ahi. Pasian in samsiat loh mite bangci samsiat ding ka hi hiam? Topa mawhsak lo mite bangci mawhsak ding ka hi hiam? Topa minthanna ngah ta hen. Pasian in samsiat loh bang hanga samsia ding? Topa i thupha piak mite ken bangci ding? Topa mawhsak loh, na samsiat nading khempeuh a nungta Jesu in a pumpi tawh pua in singlamteh tungah kilh ngekngekin nang le kei i mawhna tang dinga aman mawh lawhtawi in, nang le kei mawh lawh ding khempeuh aman pua in, eite i Pasian maipha i tan nading mawhna khempeuh a pumpi tawh pua a, nang le kei tanga Pasian maipha ah tuni samsiatna hong thuaksak tua Jesu hangin Pasian in Israel mite thupha pia, tuni amau khuasak dan pen hih dana singlamteh zui-a na khuasa uh ahih maninah tuni Pasian in nang le kei singlamteh tungtawn hanginah Topan tuni i ngah loh ding maipha Topan hong ngahsak tua Topa khutbetna pia ziahziah nei nguai. Tun Pasian in Paul inah Rom lian 28-na, Rom lian 8-na bangci hiam cih leh, tun Pasian in thupha pia khin a, Pasian in dik hi ci-a mimawhte tungah dikna a piapa in pia khin ahih manin kua in khel thei nawn ding hiam? Topan minthanna ngah ta hen. Amen. Tua hi cianga tuni Pasian i thupha ngah, Pasian i tuninah i mawhna khempeuh hong maisak, Pasian vangliatna tawh hong tuam a, Topa ompihna tang ihih manin thupha ngah mi, thupha ngah innkuan ka hi. Kei a dinga tuni samsiatna khempeuh Jesu in singlamteh tungah hong zawhsak khin ta hi. Tuni ngaihsun hih, hih Lai Siangtho ka sim ciang bang phawk ka hiam cih leh, tuni zingsang Bible study hong ngen den hing. Mihing i nuntaknate sungah ei le ei bang hanga aw, kei bang hanga kamsia phadeuh ka hiam, bang hanga kei thupha ngah lo ka hiam na cih leh, nang thupha a ngah lo hi loin na thupha ngah lam nang le nang a kitel lo. Pasian in tuni Jesu Khrist hangin van le lei-a om thupha khempeuh nang le kei tungah Topa in hong pia khin a, Jesu hangin tuni i samsiat nading khempeuh singlamteh tungah hong thahlupsak khin a, Jesu hangin tuninah i mavan daupai loh nading khempeuh tuni singlamteh tungah hong puaksak khin a, tua Jesu hangin van thupha lei thupha Topan Jesu mah tawh kibanginah thupha hong piakte hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Dawimangpa cih pen amah a susia ding. Dawimangpan nang ci ding, bang hang nang thupha ngah lai ding, na gamtatna en ve, na sep na bawl en ve, nang bangci thupha ngah ding. Tua hi ciah i dawn nadingah kei gamtatna en a kei thupha ngah keng, Jesu sisan hanga kei thupha ngah ing ci-a Jesu hoihna a pulak lai ding Topan thupha hong pia ta hen. Zomite in pen i gamtatna en den. Tua hangah i Khristian nuntakna thanem den. I thanemna pen a hang pen en Pasian pen lungkimsak sawm. Pasian pen Jesu hangah a lungkim khinsa hi vaw. Tua Jesu hangah a lungkimna hangah a mai thei lo ding mawhna hong maisak a, thupha, tuni thupha i ngen ciang, gupkhiatna i ngen ciang kha thu bek hi lo hi. Leitungah cidam ludamna, matut daupai gualzawhna, sumnu sumpa hauhna, lungnop khamuanna khempeuh tua Jesu gupna sungah a om hi. Topa na thakin thupha hong pia ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ciangah tuni Philippi a lian 1 a neu 28 ah, note a hong gualzosak ding pa pen kua cia leh? Khat sim ngeingai ne leh. Note a hong gualzosak ding pa pen Pasian ahih manin na galte uh na kihta kei un. Hangtakin om tawntung le uh sin, note a gualzo ding na hi uh a, na galte uh a guallel ding ahihna thu na galte un hong thei hi. Na galte a guallel ding ahihna nang theih kul lo, amau le amau a guallel hi ung ci a thei khinsa hi ve. Tua hanga Israel mite, Pasian thupha piak mite, Abraham a tuni teel a, Pasian in a gamtat luhekna teel a hi loin, Pasian a upna a teel a, tuni Kanaan gam a manawh laitaka, tuni-in ah Balak in samsiatna dinga Balaam a cial laitak, nang le kei a dinga tuni i masuan ah hong khaktan thei thusia lasia om laitak, tuni Paul in Philippi kiangah note ang gualzosak ding pen bangci, Pasian hi. Amen. Tua Pasian khutbetna pia ziahziah nei nguai. Topan minthanna ngah ta hen. Note ang gualzosak ding pa pen Pasian hi. Tua ahih manin tuni-in ah note tuni-in ah hangtakin om tawntung in Israel mite aw. Tuni hih munah i guallelhna ahih kei leh i phul haksatna kibang lo ding hi. Nasem company te a tuam tek hi ding hi. Company nasem khempeuhte zong tuni-in ah lungsim thanemna tampi tak om ding. Na mai-ah na zakhan ding, na nai thakhan ding, hong khaktan thei mi tampi tak om ding. Tuni na nuntakna sungah, na sepna bawlna, na ngaihsutna, na zingvai-ah, na innkuan bangkua sungah, sipuaizi zonna ah, tuni ngentehna in lawmmung bang an sai hong hi ven. An sai hon cih pen thakhat a hon ziau tawh baih lo ding hi ei. Thu le la tampi kisam ding, a lungkiat ni tam mahmah ding. Khat veivei ciang hih an sai ka hon sang cia na khempeuh letsawh a a nusiat cip nuh hun om ding hi ei. Balak in Israel mite tua bang dinga a ngaihsut ahi ve. A yang tua bang kawmkala a nuntakna sungah a lungkiat theih nading pana a samsia ding pan samsia loin thupha na piapia hi vaw. Amen. Thupha na piapia hi vaw. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi cianga note ang gualzosak ding pa pen Pasian hi. Note ang gualzosak ding pen na cidamna hi ci lo, na paycheck hi ci lo, na company hi ci lo, Pasian hi ci ngiat. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ciang na gualzawh nadingin ah Pasian hi. Zekhariah sungah na gualzawh nading ang makaih pen Kha Siangtho hi. Tua Kha tha bek hi na gualzawh nading ci ngiat. Amen. Tuni nang thei lo, na mai-ah mi tampi in bangzah ze-etna, na mit mahmah tawh zong, na mihing muhna mahmah tua ze-etna hi ci-a na tel sitset ze-etna om in ci ei. Min nang kiangah pai-a hong pawl bawla thu hong ngen ding a kisak hang, amau na mavan ding a lau lua hi vaw. Um kei o. Tua hi Topan thupha hong pia ta hen. Tuni hih bang sem lecin senpi kei ni ci ei. Hih bang sipuai sem kei lecin senpi kei ni ci ei ci na mai-ah mi tampi takin nang na mavan ding thei ahih cianga, nang na gualzawh ding thei ahih ciang, nang na hauh nading thei ahih ciang, nang na nopsak nading min thei ahih cianga, mi hong ze-etna khempeuh um haihai lo ding Topan thupha hong pia ta hen. Ka gualzawh nading Pasian bek hi cia, Topa bek mah mitsuan ding Topan thupha hong pia ta hen. Mihingte i kisiatna pen ei le ei kisia loin mite tung pana advice i neih a cian man lopi ei ve. Aina, tua ei ve, i poina. Ei innkuan vai kikuma i phul a tuahsiatna bel kipua lah lo lel ahi ve. Khat veivei ciang mate tulai online khawng stock khawng zong mate hong paw mahmah hi. Pasian nang a ding ahih leh Pasian le nang ah tuni kikuma Topa nong pia ding. Tua hi cia en khat veivei ciang na khempeuhte zong nasep khawng zong company tua bang tua bang hi pawlkhat in hong ci ding e. Hih company a kuan lecin benefit tua bang tua bang om hi ci va kuan taktak lecin ahi lopi e. A hang pen nang a lui-a nasep senpisa pen hong kilakhekin na kuan khit tela kisik kei e. Tua hi cianga ka gualzawh ding Topa hi cia, Topa hoihna pulai Topan thupha hong pia ta hen. Gamlak Vakna a lian 23 a neu 8 ah, Pasian samsiat loh mite bangci samsiat ding ka hiam? Topa mawhsak loh mite bangci mawhsak ding ka hiam? Bang hang hiam cileh mualdawn pana amaute ka muh ciang hih a tawpna bangci hiam cileh mi thumanpa i sihna banga hong sisakin Balaam in ci ngeungau vaw. Mi thumanpa a cih ciang kua ngen hiam cileh Jesu sihna banga si nuam ing. Tua Jesu sihna pen mawh nei mite le Pasian a kizop nadinga tua mi thumanpa Jesu sih bangin ka ut hi ci lai ahi ve. Samsia cih thadah Jesu a pahtawi ahi ve. Amen. Jesu i mawh neite a dinga singlamteh tungah a sihna pen Balaam in eng mahmah hi lai ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tua hi cia i nisim nuntakna i innkuan bangkua sungah i phawk tangtang ding tuni ka gen nopin ah bang hiam cileh tuni i haksatna khawng haksatna hi lo hi. Ze-etna i nan zawh loh hang ahi ve. En hih pen zetna hi cih thei. Khat veiveite zetna hi cih zong thei lo. Khat veiveite duhapna, khat veiveite iplahna, khat veiveite bangci hazatna khawng in hong tuam tak ciang, tuni-in ah na mai-ah a nungta Pasian hong gualzosak ding Topa hi cei cia pulak lai Topan thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho in singtung a kikhai mipa, mi peuhmah Pasian samsiat mi hi. Tua hi cianga samsiatna khempeuh Jesu in singlamteh tungah hong puaksak in, samsiatna khempeuh Jesu in singlamteh tungah kilhcipsak ngiat in, mawhsakna khempeuh Jesu in a pumpi tawh singlamteh hong puaksak ngiat in, Jesu hanga hoihna pen nang le kei midik mawh nei mite tungah tua Jesu dikna, Jesu hoihna, Jesu hauhna, Jesu vangliat minthanna Topa nong tangsak. Tua Topa minthanna pia ziahziah ni nguai. Topa pahtawi ziahziah ni. Tun a nihna ah Balak hong heh ta. Nang a bang cia ken Israel mite thupha piak dia kong sap hi lopi. Tun Balak heh ta. Hei, hong samsiatsak in ka ci ve. Gun le kham na deih le zong na inn le lo a dimin hong pia ning ei. Balak in Balaam tungah ci. Tun a nih veina samsiat nadinga, tua ciangin amah in Zophim gamlak Pisgah mual dawnah tuni Balaam paipih to in Israel-te ensak leuleu ahi ve. A khatvei samsiatna bangci, ong mian lo, thupha le piak leuleu mate. Tun a nih veina ah Balaam in, Balak aw, nih vei tun samsia ding nong cih leh bawngtal 7 mah, tuu 7 mah hong ngawhsak inla, mehal biakpiakna hong piaksak o ci pia ta. Tun Pasian kiang pan thu va ton ing ei, Topan bangci hiam Israel mite va ngai ning ei ci a, a pai leh hih a pai a leh tuni Gamlak Vakna 23, 20 ah bang piang hiam cih leh, tun a nih veina samsiatna hi ta, sim ngeingai nei leh. En in, thupha piak ding thu ka ngah hi. Khawlphot ni ei. Samsia dinga paipan bang mu a leh, thupha piak ding thu ka ngah hi ci vaw. Samsiatna ding thu ka ngah hi ci lo hi ei. Amen. Huih lakah khanin nasepna a vak khiankhian laitakah, tua khanin nasepnate zong Topan nang a dingah thupha hong heisak thei hi. Joseph in a sanggamte kiangah, no kei a ding siatna nong gelsak uh hi. Topan tuni-in ah hih siatna khempeuh thupha tawh hong khelsak hi ci ngiat. Tun samsia dinga paipan bangci lai, en in, thupha piak ding thu ka ngah hi. Amen. Amah in thupha pia khin a, ken bangci, ka khel thei kei hi. Jesu hangin nang midik, mi siangtho kici khin a, tuni-in ah nang mawhna tang cih bang ken ngen thei nawn lo hing ci ngiat ei nguai. Pasian mai-ah Jesu hanga hih ka tanu ka tapa tuni-in ah dik hi ci-a Pasian in dik a a simsa nang le kei tungah cikmah mawhna kikhen thei nawn lo ding ei. Zomite pen gupna tannam a umte hi ve. Khatvei biakpiakna kicing lo ahih cianga deihtak Pasian bia ni ei. Ei biakpiakna tawh Pasian cikmah lungkim kei ven cia. Pasian a lungkim khin a, tua biakpiakna kisang khin a, gupna Pasian hong pia khin hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi cianga en Pasian i biak ding ciang, i biakpiak zawhna, i kisak theihna, la i siamna, i hih zawhna, i nikten i puansilh a sawma khat i mana, nipi sim i biakpiakna in Pasian a lungkim hi lo a, tuiphumna pan Jesu hong paikhek lianteh vantung pan aw khat hong nging ci. Ka it mahmah ka tapa hi, ama tungah ka lungkim hi. Topa khutbenna pia ziahziah ni nguai. Pasian i lungkimna Jesu biakpiakna tung bekah kinga Pasian a lungkim manin tuni Pasian a phat hi cih thei ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi cianga tun en in thupha pia khin ing, amah in thupha pia khin a ken ka khel thei nawn, amah a cih ciang kua? Tua hi ciang ei Lai Siangtho ah amah khawng ci ziauziau hi ei. Manglaite en leng pen Lord ahih kei leh God kici tangtang maw. Tua hi ciang ei Lai Siang amah khawng ci a kua i tam, mate ia dangvak khat a diam mate kitel lo ve. Ahi hang amah in a cih Pasian in thupha pia khin a a cih cianga Israel mite Paisan Pawi a bawlna a kelsi tuuno site hangin Egypt ngam panin ah hong zuankhia to a, tua mah bangin tuni thu um mi khempeuh Jesu sisan hangin Pasian mai-ah dik a sim a om khin a, ken ka khel thei nawn kei hi ci ngiat ei. Khatvei gupna na ngah leh na khangtawn hi ziau. Pian thakthak kul nawn lo. Topa'n telsiam ding thupha hong pia ta hen. Mihing pen i kha tha no suah a ki-ap a cih bel a den ah a kul hi. Pianthakna lian khatvei gupna na tan a, khatvei tui na kiphum nak leh kicing hi. Mi pawlkhat tui kiphumphum mawk e. Muasiate khat kia va pai leh piangthak den, tui kiphum den. Khatvei gupna na tan nak leh tua khatvei gupna tan kisim a, zei Pasian thuman hi ci-a la sai veng. A thuman Pasian kikhel ngei lo ci ve hang. Jesu hanga khatvei mawhna hanga Jesu kithat lumin Pasian in tua Jesu biakpiakna sang khin ahih cianga nihvei Jesu kithat mawk leh Pasian thuman kici thei lo ding ei. Tua pen Pasian ki-um ngam nawn lo ding hi ei. Telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua hang Hebru lai-atpa'n nak ngen mahmah hi. Jesu khatvei bek Pasian kiangah vantungah kelsi tuusi keng lo a ama si kenna hangin tuni Pasian maipha a tawntung tawntung nuntakna hong pia khin hi. Tua hi ciang tua Jesu i khatvei biakpiakna kicing hi. Cei ciang tuni-in ah thupha kipia khin a, ken ka khel kik kei hi. Ei khawng le bel nak khel kik lo ding e. Khat veivei ciangah i maipha ngahte gupna pia ding, i piak khitsa zong i maipha ngah kei le bangci la kik ding. En tua bekbek a Pasian mu hi hang ei. Pasian a tua hi lo ei nguai. A thakin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tun ken ka khel kik thei kei a, ka khel kik thei. Amah in Jacob mite tungah mawhna mu lo a, kua tungah cia leh Jacob mite tungah mawhna mu lo a, Israel mite tungah gamtat siatna mu lo hi ci ngiat ei. Topa minthanna ngah ta hen. Tua khempeuh Israel mite adingin ah Paisan pawi tuuno sisan in na khempeuh humcip, na khempeuh siangsak ahih manin ken tuni gamtat siatna mu keng, ken tuni-in ah amaute thupha kipia khin ahih teh ken samsia thei nawn keng ci ngiat. Topa'n minthanna ngah ta hen. Piancil sungah Esau le Jacob om ahi ve. A pa thupha ngah dinga Esau in zong ngamsate va bawl va zongin hong ciah tak cianga Jacob in a thupha na dawh khin. Tua munah bang om hiam cih leh Isaac in a tapa Esau kiangah tu thupha khat hong kingen khin, ken pia khin ta kei teh bangci hong pia thei nawn keng ci ziau le lai ve. Pasian in thupha hong pia khin ahih teh tuni kuamah in hong khel thei lo ding. Pasian in cidam hong ci ahih teh nang kuaman cina ci hong ci thei lo. Ei le ei bek i lungsimah i thanem ciang a om bek hi ei. Topa hanga thupha ngah ka hi cih tua Topa khatvei pahtawi ziahziah ni ei nguai. Isaiah 54 a neu 4-na, lau kei in, maizumna na thuak kei ding hi. Cih nading thei loin na om kei ding a, maizumin nang hong kikoih lo ding hi ci ngiat ei. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni hih ka et ciang bang ci dana genteh nuam ka hiam cih leh, tu laitak ei pen laktohna ci ni ei, mi siangthote laktohna le hehpihna kikal ah om hi ve. Tua sungah i upna tawh kisai-ah Jesu gumpa honpa sangah i khualzinna lamah laktoh nading ngaka tuni Jesu meipi tungah hong pai-a tuni laktohna ngaka i nuntakna kikalah uplah nadingah i maipha hong liah Israel mite banga Khanaan ngam a lut nadingah a diah a tuni gal a pang ahi Balak banga na nuntakna na phul tuni tampi om ding, lungkiatna zong tampi om ding, thanemna zong tampi om ding. Tuate sungah tuni-in ah Isaiah in lau kei in, maizumna na thuak kei ding. Bang hang? Na maizum nading khempeuh Pasian in singlamteh tungah hong thuaksak khin ta ahih ciang tua Jesu hangin ah thupha ngah na hi a, Balaam in ken khel thei nawn kei ning ci ngiat ei. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ciangah khat veivei ciangah kei piangthak mah ka hiam cih khong Zomite sung om den ci dan hi vaw. Question a kibawlte maw? Tua hi teh tuni Jesu hanga nang tuni van le lei-ah thupha ngah pen hi ci ei. Jesu hanga midik hi ngei ci ziahziah ni nguai. Jesu hanga midik hi ngei. Jesu hanga mi siangtho hi ngei. Jesu hanga mi siangtho hi ngei. Jesu hanga mi nuamsa hi ngei. Jesu hanga mi nuamsa hi ngei. Topa minthanna ngah ta hen. A thumna ah Tun a nih veina hi ta. Gamlak Vakna 23, 28 i sim ciang a thumna hi ta. Tua ahih ciangin Balak in sehnel gam a kimuhna ah Peor mual tungah Balaam paipih a ci. Tun a thumna samsiatna ding hi ta. Tua pan ensak maw, hiah Israelte thupha piak dingin Topa lungkimsak ahihna Balaam in a muh ciangin a hun danga bangin kihilna lim a mu dingin pai lo a ci. Nidanga nih vei ahihnate dana hi lo. A maitang gamlak lam ngat hi. Balaam khuadaka a namnamin Israelte in ngiahphual sat uh hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tun a thumna samsiatna ding hi ta. Balaam in samsia dinga a pai ciang thupha bekbek pai ahih cianga a mailam ngat ngam nawn lo. Tua hi ciang Israelte a va et leh amau hih dana na khuasa hi vaw. I tel hiang uai. A lai-ah bang om? Biakbuk om. Tua biakbuk i a sung penah bang om? Siangtho pen mun om. Tua siangtho pen munah bang om? Thukham singkuang om. Siangtho pen khit ciang siangtho om. Tua siangtho khit ciang inntual om. Meihal biakpiakna om. Tun a unau uh a thumthum ta a, a ziat a vei-ah khuasa uh ahi ve. Nisuahna lamah unau thum, nitumna lamah unau thum, saklah ni unau thum, khangah unau thum, a kimkotah siampi teng om. Israel siampi Aaron khang tengin um cih. Tua hi cianga samsia ding pan a muh cianga hih mu ta. Tuni bang hanga hih ngen den hiam cileh singlamteh i thupitna hanga Jesu sisanin a tuamcip mana samsiat ding nangawn thupha a khelsak ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi cianga Balaam in hih a muh takteh a lungsimah tuni a mailam ngat ngam nawn lo. Mate, Topa ompihna vang hih bangin na kilang ta. Tuni nang na theih kei hang maw? Ko ka neu lai dawi bia hui ngei, nitak khawng zana kivak hi. Sikha khawng ci nei, lutang khawng a vak ciang tuni Pasian min vangliatna pen bangzahta thupi hiam cihleh ka nite khat ka neu lai inah en bel khavak ci ni maw? Nitaka pai. Inn i hih inn tanglai innte pen hih cia khawng bek va ngai ve. Bi thu lo aih cia maw? A tua pan ka lut uh ci mawk ahi ve. A ngen cianga lut in inn sungah pai, papite nupite bang nak diahdiah mete. Khat veivei cianga ih ci dana a nging khat bang om le amau pen tang thei nawn lo ci. A dindinna uh khawl zeza, a paidan man hih dana khawl zeza tang nawn lo. Hong ihmut kik teh damdama pai kik ci ahi ve. Ko bang ka inn uah pai phei, ka phaitam uah aktui sawk. Aktui pen tang ngiat tawi ci ahi ve. A tang ngiat tawi a inn sungah kileh laitak leh ka kong uh pen nidang inn kong khakte cianga purung cia kong a kikhak ahi cianga a tua vang sung pana lut in ei dan le bangthang a ci ahi ve. Ka pa ciang khuh lian ci. Lau ahi cianga aktui a ciang tawh bangthang a koih in amau tai. A zingsang cianga zantaka ka aktui om ngel deihte cia a hawh kinei a zingsang nai ngiat ang pai le bangthang a aktui na om lenlan takpi ci ahi ve. Tua hi cianga tuninah Israel mite zong samsia dinga Balaam in a et ciang Pasian ompihna vangin na ta naih cianga samsiat ding na khempeuh thupha a kihei. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni nguai nitak hun bawl thunget khong thupi na sa vua. Nang thei het kei ni ci ei. Na kima a vak khiankhian ten bangzah taka Pasian vangliatna na inn sung tuam hiam cih amau thei dei ve. Topa minthanna ngah ta hen. Tulaitak bang hanga Indiana autism tam mahmah hiam cih kikum zel hi ung. Nung deuh inah thusuakte khat in a ngen cianginah US ngamah nasem pawlkhat a nurse-te mahmah zong dawimangpa i a zat om ngiat in naupang a suak limlim ahih nak le a suah lian le ko i nasep pen tua autism naupangte tawlngasak ngiat lo ding khoihkhoih in lengsuk lengto ding hi ngiat hi cih ngen hi ci maw kei ve. Tua hi cia bang thupi hiam cih leh na innsung na bangkua na khut na khema na tate nangawn Pasian sisan vangliatna pulaka tuam pen a manpha mahmah hi cih gen nuam a ngei nguai. Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi cia zato khawngah nau khawng na suah ciang na suah phet ciang Jesu sisan tawh tuam i ngei cia thupha piak a Pasian vangliatna pulak i a man neihna pen Balaam in a mai nangawn en ngam loin lei-ah hum cipa Pasian bang zahta vangliatna a mite tawh omkhawm hiam cih a lahna hi. En tuni nitak thunget khawng a na tak nei kuan man kih zo lo. Bang hang? Ei a pen Pasian um hi khol loin bangci tapidaw khat i sam buang nitak thunget teci pan na khop ding ciang ka innkuan un nitak thunget nei ung ei a ci ding ciang upna om lo. Tuni a kipan upna tawh na khempeuh ma pang ni Topan thupha hong pia ta hen. Zing na khanlawh ciang na zi na ta thupha pia in, na tate sangkahna thupha pia in, huih laka vak khiankhian khanin na sepna en i muh loh tampi om hi. Tuni Pasian vangliatna Balaam a etteh Pasian a vanglian lua mahmah i cianga samsia thei ngiat lo hi ei. Tuni Pasian min vangliatna i cih na inn sungah tapidawte innkuan mete nuntakna sungah Topa ompihna bangzahta vanglian hiam cih ei le ei kitel kha ngei. A yang tuni ei sangin a tel zaw ahi dawimangpa nasepna in Topa vanglian bangzahta vanglian a nang tungah hong om hiam cih amau na tel zaw hi. Topa minthanna ngah ta hen. Jacob mite aw, na puanbukte uh bangzahtakin hoih ahi hiam? Israel mite aw, na ngiahphual uh hih munah nih om hi. Na puanbuk, na puanbuk na inn hi. Na ngiahphual a cih ciang leitang hi. Tua hi cia tuni hih mun pen bang tawh ngen nuam ka hiam cih en in. Na puanbuk bangzah etlawm a, na leitang bangzah in ah hoih ahi hiam? Na innsung bangkua khong Pasian hong muhteh nakpi takah etlawm a hong mu ahi ve. Bangzahta manpha hong mu hiam cih hih munah kilang ahi ve. Balaam in Jacob Pasian, ka laisai na puanbukte uh ci. Tua hi cia dena i muh a puanbukte tua banga note omna inn tunga sisan pen note a dinga lim hi ding hi. Sisan ka muh ciang note hong paisan ding. En hih pen bangkua bangkua ci ciang ei. Lai Siangtho siamten bangkua ci loin singlamteh hi ci ei. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. En bangkua i cih pen Mangten lintel cina, tua lintel pen a khiatna taktak cross singlamteh ahi ve. Singlamteh tunga Israel mite bangkua tunga sisan a kitatteh, vantung min that dinga a paiteh sisan a muhteh a pelh pen tua singlamteh hanga nang le na innkuan Pasian in lei le vanah kuamah a ngah theih loh tua Jesu hanga thupha nang le kei innkuan sungah Topa nong pia hi. Topa khutbet ziahziah nei nguai. Cidamna, matut daupaina, gualzawhna, tuni na khut na khe mah ah senpina, sumnu sumpa i cih Jesu sisan hanga Pasian in tuni innkuan bangkua sungah Topan thupha hong pia hi. Efesa lian 1 a neu 5, ama mai-ah eite pen paubanna nei lo a mi siangthote ahi dinga, Khrist sanga ama mite hi dingin leitungah pian ma pek nagawna Pasian in a hong teel hi. Pasian in Jesu Khrist sangin ama mite hi dingin eite a hong bawl ding a sehkholhsa hi a, tua banga a hong bawl ding pen bangci, ama tupna le gimna sawmna hi ngiat ci ngiat ei. Topa minthanna ngah ta hen. Tua Jesu hanga thupha ngah a, mi hampha, mi lungdam hi a, van thupha, lei thupha a ngah ding, i ngah nading pen Pasian in lei pian ma pek a gel hin, tua pen a hun hoih a tun ciang tua Jesu hanga thupha i luah nadinga Topan a gimna le a tupna, a sawmna a lian penpen hi ci ngiat ei. Topan minthanna ngah ta hen. Tua hi cianga tuninah a tawpna dia innkuan bangkua a tawpna tawh ngen nuam. Hih dana Israel mite a khuasa a lai-ah mate east west i cih ciang en lecin bang tawh kibang hiam cih leh hih pen hih dan ahih ziah vang singlamteh ahi ve. Israel mite hih dana khuasa Pasian ompihna vangliatna a lai uhah a siampi tek uh tawh om mate. Tuni Israel mite hun hi nawn lo, hehpihna hun ei a dinga vantungah Pa Pasian kiangah bangci siampi lian pen Jesu. Tua siampi lian pen Pasian vangliatna Jesu ompihna hanga nang le kei Pasian in tun innkuan thupha hong pia hi ta. Late 91 ngiatna ah sim ngeingai nei. Nangmah in Topa pen na buk nadingin bawlin, Sangpenpa pen nang hu dingin bawl khin na hih manin, nangma tungah siatna hong tung lo dinga, na inn sungah gimna hong tung lo ding. Topa khutbetna pia ziahziah nei nguai. Nangma tungah, na inn sungah Pasian in innkuan bangkuang cin kep dan bang hang hiam cih leh nangmah a hong hu dingin, nangmah hong cing dingin amah in ama vantungmi nang hong kemsak ding hi. Late 21:4-na pan 3-na, amah in a khe talsak lo ding a, kei hong kempa lusu lo ding hi. En un, Israel a kempa lusu lo a zong ihmu lo hi. Topa in nang sing ding a, nangmah hong hu dingin na kiangah hong om hi. Sunin ni-in nang gimsak lo ding a, zanin kha in zong nang sukha lo ding hi. Topa in bangci, siatna khempeuh pan, siatna khempeuh pan ci nei nguai. Siatna khempeuh pan, tua siatna na khempeuh kihel hi ei. Khat veivei ciang zato na pai ciang kei bang ka TB neih lai-a, na mit tua ceu, na kal tua ceu, i lung neu lua hi ven. Aina, siavuan kiang khawng na pai ciang ka laisai, hih a bawk pen cancer hi ding hi hong ci dei ve. Aina leh, na thanemna ne mai ve. A yang bangci, Pasian in siatna khempeuh panin Topa minthanna ngah ta hen. Siavuante thu na ngaihngaih leh, tua ci, tua ci na sungah tua hi ding hi ci, Pasian thu ngai lecin na khempeuh Jesu ang bangci dei hi, na sungah bangmah om nawn lo. Bang hang? Jesu sisan in hong tuam hi ven. Tua hi ciang nang a dingah samsiatna khempeuh thupha ang kei hi ta. Mihing khawng na nasepna khawng, na khut na khe ma khawng na theih kei hanga Pasian vanglian bangzah hong ompih hiam? Pasian vanglian hong ompih kei leh na company khawng pan na piuh khit ding sawt ve. Tuni Pasian vanglian ompihna in hong len ciuteu hi ven. Pasian vangliatna in nang lamah ma pang hi ven. Pasian vangliatna in nang hong tuam hi ven. Pasian vangliatna in hong tuam kei leh i si hun ding sawtpi, i ngui tang zong om nawn lo ding hun saupi. Tua hanga tuni zato khawng na pai teh hih na tasa pen cancer hi thei ding hi. Aina, ya, nih le thum ken zato paipih hi veng. Cancer hong cihte bangci, mihing a kituk hi ta hi ve. Bang hang? Siavuante thu i ngaihte na khempeuh natna satna piang. Tuni a samsia ding pa barek samsia thei nawn lo. Bang hang? Na khempeuh Jesu sisan a kituamcip. Tuam zo, tuam zo. Tuni Pasian mai-ah nang le kei Jesu sisan tawh kituam ta. Lei le vanah a manpha pen sisan tawh tuam a, mihoih, mipha, midik a tangte hi hang. Tua hi ciang ei a ding samsiatna khempeuh Pasian thupha hong khelsak ngiat hi. Tuni thakin Topan thupha hong pia ta hen. Tua Topa khutbetna pia ziahziah nei nguai. I vekin dingto ni ei. I tawpna dingah la khat sa in ah. Mate tuni i Balaam kammalte ngai le hang samsia ding pa pen thupha bekbek a kikhel, thupha bekbek pia hi. Tuni na nuntaknate sungah keimah mah ka